Итүкүн болун күндү тетим сакара жетин истин херакистетчилере чебдик бери бетин летин сагалыр эхигиннин бирге бола келебит мин ытаччин Жира Сафронова режиссёрдар Николай Слепцов айдын онна Мария Сункалырова күндүс тетчилер бит бүгүн эле күнө бетин се жол курдук бияка үрүн калатта ханьялар бут келен кепсилдер ипсилдер же биге доробия бут тугар кинилер элбага үлели хамсы хылжалларын тухунан сехергиллер сүбе ама береллер онун күндүс Тәчербит бу бүгүнгү бериемие олы сөлбөк кихекая тухалах болу, туханнах болу, онон болгоен истин. Истин тетим сакара жетигер, көрүн сака телебидени тигер. Өскөте жагатиттен тақсан барары хылжарай боллақ қытына эхеге сыхырыны качайдан, тетим аражи сыхырытын качайды қытын сөп, эбедер инвыкаден сыхырыны, онно көрө-көрө, истесте тонканда бағар хылжы қытын сөп. Бехеге бейребетін, олық көтөтімен генің рабын. Бүгіндерге вирусный гепатиттах ырхақтарға стационар арылынна, же бұтығынан бехеге бүгін кепсетияқпет, бұтығынан кепси ипси кәлділер спид-центр клабыны бірағын Александра Григорьевна Золотарева, онна Сақар Республикатин дарубе қарыстабылын министер сібетін клабыны внештатный инфекционист бірағы Снежана Спиридоновна Тиханова үті күнінен. Бірема болан кепси-ипси кәлбіктер мақтана бұд. Оныттын біхеге бұ бүгінгі күнге әлбәғам екепсет еқпітірдіғ бітте. Онын бұ бастан әттім стационар арылар ден бұдығынан кепсенгірі. Оттын стационар ден бұ біхеге центр, спид-центр бітер үлілі әбіте. Дневной стационар ден. Ол ады күніскі жаған манна. Кирен эмтенен сытаган жем болбада, күнүс келен жөндөр эмтенелер. Бу стационар опциянын 2-9 сылдан үлелей турбуда. Олгунан баран бу битек сылларга үлетин токтоп буда, онтон бу билигин же бу сылдан үлетин сагалатыбыт жем болар балажи. Онно бу вирусный гепатит проблемата бу именно бихей сахасирин улактактыругар улахан оролах, онно элбех ылжыбыт жөндөрдах бут. Болады. Оны керемет беге территориальный программанан, ұмыз территориальный программатынан керемет енекі рыхтары бұл хүрбет өтсілттан әмтен керем барды бұд. Бұл маңны бұлына вирусның гепатит бұл дельта агентам ден, оны гепатит дені әмтей бұд. Уже бұл январийтан, уже бастығы рыхтар бұд уже әмтерін сағаладылар. Атак бұл 2-9 сылттан бұл хүрбет кегілгадылы. Барыта 909 кейінем тәбеттер бұл тұндырға бұл ұрыттан. Ота тоғы тоқты өте бұдай? Онтон білі тоқ дебеткеділі на вид деятельности, да, именно бұл ана көңіл документ, онна білі тоқтара ирдебілілері олар иен, білі ете центрға білі хатан, ете көмені оңырбат бол бұттары. Онтон бұл үрбе сыл тұхары бігеге етіне бәрдін местетер тұран, тұқ бар документтарын оңыттырым мұд. Оның қайдақым тенер серін бұхары мұд бігеге бұл үрбе төт сылтан ағылады бұд. Жабанына өтчоғына бұтуақ тені тек қоғы бұй. Қаз бірді үлді бұд кеге өтчоғына келен әмтенен барар дейін боларды? Онтон бұл манна именно бұл Снежана Спиридоновна кепсияға да, бігеға центрға именно гепатологический центр дейін бар. Бұл баланы Якутска республиканская клиническая больница бар. Бұл манна баланы, бұл мананы жүбі жоннор регистрдара бар. То есть бұл қаннық кеге әм ұлықтағын қаннық очарытынан айжара дейін. Оны ол списағынан бігеға ұрықтары ұталдар, ол ұрықтары бігеге әмтей біт. Ол ки бағар бұд кеге бейі центрға кәлен сразым тенерден бол батақ, енек бәрәдек тақ болыр. Снежана Спиридоновна фамилиясы Суппын Слепсова. Сен барысты. Чаттон бұ бігеға гепатит арас көріңнері бағалар денде, оны тон көріңнері әлбәқтар ден кепсейлер, тон күғалғалақ кейбелер боллаға жын, оны тон сенбер бұ ұрыттан бары қарыстанық бұдыннады. Олығын боллағына бұ көріңнерін тұғынан кепсәрі. Гепатиттен вообще бырырыта, білерге күрттік, онына вирус жайытынан өз күрері. Бе вообще ікі лахан группаны выделяйды бұд, бастықыта А, онына Е ден гепатит. Бұ кишечный инфекция күрдік керері,
сытытык кирер кынан баран, эмтенере хин судургу, онна уратта дин хроническая форма оку булуй батырырлар. Эмтенне гана. Онна А гепатит, бүгінгі үчебе вакцина бар А гепатиттан. Бияха республика бітері региональная программа абы вакцина кирбітар атта. Онын управляемая инфекция кирер ырыдек көсіп. Икки сулахан группа А онна еттен ураты парентеральный гепатиттерден барлар. То есть хан, биологический секрет, нөңі бәрілдер инфекция, манна Б, С, онна Д, бетер бу дельта дебити, итюс гепатит, оно куттала день, бу вирустар хроническая форма оку бул яллар, онтон аналем ылпатахтарына, бу жонго цирроз, бетер даже бир рага өскөнөп. Миманна өсө болгом тоотун урометте дельта гепатиттен, ол бияха региомутер эндемичный гепатит. Олата республикага Бияха әлбәх тик көстер үрідек көсіп, Россияға тенек үрі нағалпақ болбатақ, оны құхағына дейін, дажы әдер тюдоннақ, бейхоннақ, жоннырғы 5-6 ұлыстатолық цирозға тіргеттен өп, әмтеметаққа. Оты бұ А гепатит вакцина дейтінде, маңа қасас бұтығырылап дей беге? Еті болағына вакцина обычна оғылырғы, дисколы абарықтарының негер тұрырылыр, иккеті тұрырылыр вакцина. Интервала обычно би алтайтан бир хылга дери туророк кой биккис вакцинатын. Онна икки сөзсө вакцина бар, гепатит быттан. Бу вакцина турор бу пут почти отучака хыл болла. Бу национальный календарга кирпит вакцина. Ого төрө бүтүн кенне сразу турорулар. Онтон өссө икките ылар ого. Ти вакцинан онтон ула ки ула бүтүн кенне иммунный статус тенекот дохо костер антитела барту, хохту ден, оно онча, онбесыл бола-бола хатылых кохоп уже битте. Оно анализка хандыка кодыр бите ханым анализгар бар болады? Хан анализгар болана специальный анализ бар, именно антитела гепатиту бэден туспоголлар, ИФА ден иммуноферментный анализнан костер. Оны готтыр оққа А так, конечно, бияқа білі группы рискаден выделяйды. Біт ола ата гепатит ырғақтар кітті олырор, жоннор, әбеттер медицинский олығыттар, олар оны ғыл бола-бола эти вакцинаны повторна бәғатылықтақтар. А так, беременной гепатит болақ, түйте, например, оғылынна олығы бігі туспа схеманан тұрора бұд. Манна уже үсті бұл баққа түйтті тұрорулар вакцина. Отчағына защита түшуей болар, онна бұғыны бігі уже көмескәлләқтен спокойна болуқ бұтын сөп. Отын қолабыра бұл қырғаджан ұлабыттен болды жи, бұл гепатит вакцинатын қолабыра, онна ол адам баран ол анализ бұтын көрер болақ бұтын, онна көрер болаған емелік бұтын сөп та? Отон жиңе оннук, ага, специальный норматив бар, сыпраны көрер біраз, да, оно титры ше болана надо тасу. Хорохтор 15 сүйл бағыл даже ол доқтырын, иммунитеттерін тұтағы чықтырын өп. Хорох жонарға иммунит түрген байты түйен қалар, олейін көрігі чыққа надо, оны ғыл бола-бола. Білген бағар кемерен тірігерге, аға жекін жықтағаны бұ аймақтар бұттан үлдер кеге бар, оны қанына баран тұттыра, бұ анализі қаннары баран тұттыра ғыққа надо ду, әбетер тиддіқтеріне бұ анализі тұқтен аттылары, гепатит аға тұттыра кәлебетелер ду. Гепатит бүгі, ага. Ага, поствакцинальный иммунитеттен. Оны нючелетті ха антителак, HBS антигену ден атырар. Периодтама термин. Индік білек қанады жи? Индік білен тұттарық көріп. Ете обязательно тұққа келпе, төлеген жоннор бәлері онтын тұқ үйрен көтін. Тұқы қалғалақ жоннор, интересті ақ жонноры де, сен бір барандар тұттарықтан нәді болды. Атақ бейі бір астар бұд бары білелер, өлген бейі біле біт бұ өджір жоннақ члені семей денге әбәет ондық рекомендация бері біт. Жоннор көтін оны бір беркелен, прививката қоқ болықтырына, бұ анализі тұттарыңғыт бағар повторный нәді болы дөн чоғына ол вакцинацияға ұйта біт. Өчөкке төл бақ Тон қамайоғы хен саха сіребігеға әлпәғу сығырығақтақ регионларға кейрер, оны білінгі тұрғынан 14-тіғын жаттақ сығырығақ бар, хронический гепатиттағы чөкка
Беги к этой чонике слуга пилотный проект, который будет электронный регистр день. Россия та на гаях регион кирпите. Олегин чокка хипрана блин биля бити. Гепатит былах почти алта тенчатан тахсакиги. Гепатит с хетте тенчакудук. Тенчо юсюскиги будет устук дельта гепатит тахтар. Он на микс гепатит тенеме бар ики юс вирус тах. Гырахтарами баллар. Mm-hmm. Бу статистика осец ростах, он на рак печени диагностах гырахтарами кирелер. Mm-hmm. То ади такка mm-hmm. причина та день вирус. Сөп, онтон тохтен итык көхөбе бит ол. Бу холобара элбак, нахалбак көрін барди. Оно ите хороқтор біле хроническай ден эттенде. Ите хроническайын оғор бариллер дуа. Хроническая га б гепатит берилген. Полиген эпитим курдук. Эбехет ого бу ете гепатит так полуна тютте ылар вакцинаны. Онна өсебеги бли тух анализ тарыла бит. Вирусная нагрузка динала бит переменной тютеттен олуну инне. Он тук төрдүк боллана туспа эмананар. Онна надо боллана даже иммуноглобулин гепатита бы ден келлере бит. Очоно ого бут 100% көмескенер бұл будущем еті ғырыттан. Бұл вакцина гепатит бұл вакцината. Первая противораковая вакцина денатыр. Бұл тоғады тәхіні бұл рағыттан көмескүр. Онына ды гепатиттан әме көмескүр. Оттан ұз гепатитка вакцина қоқынан баран, обычна бұл еттен оға берілді бәді инфекция. Басқа қанны тиян тұтырық бұнсы бұл гепатит бұл анализын? Гепатит. Тох по месту жительства. Дебе, а тяр поликлиника гатера, но и там тутарах тенцеп. Он на баскоту таллар, да? Да, баскоту тухтар тенцеп. Сеп, тохтяный пыттар, студион нур кеммер гепатит в лахпын, это гепатит в баре бит сеп, алтыгыл анарай тютюгер. Он там бу хотротағата анализ тұттар бұтыгар суға бит, суғ дебиттер. Олата қайдағай, қолыбыра? Ну то, каждый случай, конечно, индивидуальный, демете. Ага. Анализ, который надо, серологический анализ тем бар. Ол была она вообще иммунологическая память, куду кию, ола он устатах джинсеп. Дорогой такие яха утюр бит были антитела день. Олегин углубленная диагностика обегает обычно ПЦР диагностика и где он на багарыллар букиги были нем тенен надо до сухту. Он на обсена вирус тахчоннор вообще пожизненно, особенно Б гепатит тахчоннор пожизненно чок котролдар. Глай анализ тут тарых тахтар. Сеп. Он на сютон бу беги стационар бутгар, где тохтем болар. Блин, бу кимере меттон саңа истивите болу, да? Кимере телевизордан көрінер. Эми инді кахалах чонар оттон стационарге тиектерін сана мұттара болу. Жану қайдақ қынан тиелері, қайдақ білселері, қайдақ эмтенелері. Оно было на кинлер ханадолар бы полыхтар неге нолган баран эмби граждане Российской Федерации ден балалар болади. Кинлер была на бәйлерин по месту жительства, если район жаннары болади. Бәйлерин по месту жительства брас, инфекционист брас кекелелер. Ол инфекционист брас балыны гепата логическая центра кытта тенге үлелелер. Оны ол тоғынан біле, если показания лақ болғаны, бұ тоқтақ бол, бұ білім, білімнен барын, бұ кейіне, бұ бігері центр әмтерден бол батақ, осы атын әме балығалар әме әмтерлер, бұны біле жоңға медиақ қанады, жоңнар бұл спеццентрары болыден ханықтары, оқ, әлбақ балыға білеген әмтер, бұл яр, ну, клиническая больница МЕМТИР, РБ-3, РКБ-3 МТИР, Букуаракка. Он на себе был на поликлинике, лар МТИРлер, он на районарга, МЕХАСТА СЕРГЕМИ МТИРлер. Он был на эти гигиеник диагностах, был лохотно, холобр хаски билер бот, кихиту на нейджерин, он был на бегу толорор сергетигер, инфекционист браска или инфекционист брасок был на терапии браска брангат бельсенгит, хоть дахманник эми лыхтарын Білек қанады. Білек қанады ватсапқа үйді қалбетсеп, тоқ жебеттер дұрға болырың, АФП анализа тоғы үрдүрі, олғынан барын ымырты күті бұрым үшігей дебеттері, үс-үші әте АФП-ым дебетті. Это онкомаркеры. АФП-ден, альфа-фетопротеин-ден специфическая, онкомаркер.
Вот он обычно бир рагар улаты энсе погынан баран бир воспаление лах полланами улатар. Ольгин эти ник үддік показатель лах поллағына бәйт обследование барды, узи тамырты төчуе поллағына бирын противовоспалительная терапия анам баран. Үсі қатылық қоғып, үс алтығы болан баран, эти анализы. Анализы бәйтін. Просто бұл воспалительный процесс болана, эти норматыр түйіға. Олгынан баран болғам, тоны хембер уруққана да, эти маркерға. Оты бұр үрітігар қанлық симптомнар балары, қантан біле бедей. Бір ұрыты гепатита мекке форманан барар, острый хроническая ден, то острый ден білен тұрар, білесі түті керен температура, сағарар, слабай, мөлті әуінен керен сөп. Хроническая форма ден, ұрытыта ден олық, без симптомна бар ене болады. Туды білер бәкке, вообще бұры самай тұлурдақ, самай молчаливый орган дейлер, олеген өр бағай бір емет, сұрос даже маның өскердері білдер бәккәрі ғыджанып. Оғынан баран, хим бір бұры ғыджар кеге слабайдыр, түркені қылайар, настроне толар иен сөп, ақсыға қалтаға тағына ме, біле, мөлтүн сөп, олеген оны ме көрі ғыджық қанады, сүйіқтір ғыджықтырын сөп, онына премьер өттіға гепатитсы, маска многих болезней дейлер, нүтшелы олады амбастатан туран даже бір симптома бол бакка сүйіқы жөн сөп, кожнай туры высыпания тақсын сөп, бүрді ғыджын сөп, сұрғыр даже сосудтар, әбетір туақ дебет, сахарны дебет тұруы типами, ұрғыр гепатитысқа кубулы ён сөп. Олеген әбігәді обязательно білі-білін стационарға керелдерді жоннур әмтәне, бияқа білі стандарт күрдігіне гепатит әбігәді ұлалылар. Етінік хроническай ұрғылақ жоңғы. Причин әтін білі қанады олеген. Аты сиростен тұғы қайда қойыс көрі? Сиростен болағына бір клетка табарда білі со временем воспаление болыр, онтын потихоньку өлен керен барар болады. Брасудығы така бір қатар. Оны бәйтін білі нормальны функцияларын толыр бап болар. Олеген етінік жоңыр сағырықтарын сөп, әмескі ұрықтарын сөп, қан да барын сөп, оны сүйіқтірі ғыджан білі сағырар. Сағырықтары неген неме сөп. Сағырардықтары неге. Ойшы мұрақан байасылар жіне. Етінік ұрғақтар бейхал бақ боланнар, даже бұл пересадка печенен өм бар. Оламе республика бұтырген әлбақ кеге барды. Бұл бітігік 10 сылға, почти 100 чека кеге пересаленне. Онтон 15 пересеті бұл Сахасерегер, Национальный центр медицины олыпты. Үшедік астылар. Эти некоперясия, конечно, некоперясия тебе это хордук тяжка, этим тенен, огнам баран, кенекенек, уже поздняя стадия лауджунер кельдахтер нагимбир, тох хордук, гиха, олон уатар, бир операция один, она эти ведь. А то ну донор дарен кантан кельдери. То нюкся, улах, а ухом браган эти операции мечоннорго. Чугас жоннора донор болып біттір. Аймақтара. Аймақтара. Трупнай донорства денеме бар. Оғынан бұрын онына ұстық соғыз, онына кетек қана дұрығыр. Отеке, бір қайта қадан қалыры. Бұ кеге олығыттан, ағыр-ағыттан тұтылықтақты, ұсылу бетіттан дұ, әбедер әметі тұқты, нәсілетістіне болырды қайдағай. Отан бұл бүгінгі кәпсәте бетінен бей вирусынан гепатит туынан кәпсәте бет өлген сам основной причина та бір цирогын кені вирус. Вирус, оны Александр көрін әттеді противовирусына терапияна нәртен. Ол әмтемәккер оны кейгірттағына, ол вирус бастан гепатит, онтан сыябай ол өр бағай воспаление ғыджан цирозға көбілуер, онтан даже рак болуын сөп. Олген хөпкі әдді гепатит барын бағар таққа, әмтеннәк қонтықан олық үші бәді қағын сөп. Мәжі түргенік біле тұтатына біле әттағыны әмтенін келен бардаққына сағаладаққа. Ағарде. Сөйіп, аға, көпсі дебетін салғық. Бұт күнді істәйтшілер бет, күнді көрәтшілер бет, білеген қылғас тоқты бұл болуған, ол кәніттен қаяндағыны көрсіоқ бұт.
Тетим сакарадьята эхеканан үлелерин букаден умну баккатыгар бегеннин бирге болун ыйтыларгытын 32-11-616, 32-00-616 немедерге эриен берерин. Күндістәйтшілер бір, өсітігіл, итістің әғарды, істәйтшілер істі көрәтшілер көрелер ұрғыт болыден беге әрелләқпін. Жылығыттор, чәптік берегеттін бұ бүгін беге вирусной гепатиттақ ұрғықтарға стационар арылды бұтын тұхынан, оныттын бұ әркен үлі қамнас қайдақ бара тұрарын тұхынан беге кәпсеті олыра бұт. Жә ұрақ ұлыстар қайдақ әйінгітті сібәсті әлірі бұ беге сақабыт сірекен боллаға дебат. Олеген сенбір бары манна жүкізгі көракқа кәлбәттер көрдеріне хора-хорақтар сенбір дойдыларғар бар болалар, олар болалар, олар қайдақ көрағат істағады. Отын, әйті бап бұрғынан бағаны бұ Министерство здравоохранения нүкіттады. Тоқ проект күрдің, проект болады, онтан маңны мүді жүйтінен, да, бұ, ембір бағаны түхі дәр ақылар бұтынеген бағаны бұ, қораққа долар бұт жан, орионарға долар бұт жаннар бағаны, бір кәм медицинскай көміні ұлықтақтар жән, оның бағаны тоқтамыд беге телемедицинскай консультация және білімне біппет, оның бағаны беге қа, әте, ұрақ үлелер бір астар, любой орионға да, өте, Арктикада болуын, ұрақты орионға бір астарға көмен ұрапыт кеннер бағаны, ұрақтарын тоқтан көпсейлер, қайылар, сұриялар, Очағына беге онына кенлерге заключение беребед, мәннің диагностақ, мәннің өсі әбей баланы мәннің капследование барыған нада, или әбей мәнна ұйтаңыт бұ кейіне бегеға көрдірі құтын нада, или жы баланы, если туға әме, туға апследование та, туға барыта хөпті бәр боллағына беге диагност бұтын тұр орам барамыд, ұжы беге кенені ұрақтан олар орамыд, ұжы әмтері хағалыпыд. Оның баны бұ кейі ұрақ оларар кейі де проез, енден кәлері барара олар орахын бір ұстық болаға дей, оны мен сана бар олған көмі болар дегені бұн. Онтан еті анализтарын бұ гепатит тақпын дұ, соқты бар дұ бұ антитила, елі баланы бұ кейі баланы елі мұны экспресс-тесттен бары, білі ағаяқ мүйті 15 мүйті егенен қолы бұр кене бұғараллар. Бұ гепатит тақты, соқты ден. Ол күнін баран ол тест түмігінен кейі диагноз тұрор бат. Диагноз тұрор бат. Ол ең баланы кенені өсі, ну, ісігер кейренге дөсі апследуйды қанады. Оны баланы қаста көріңе қаналіз ұйтықтарынады. Оны ультразуковы исследованың ұру қанады. Оны те анализтарын қолы бұр рақ олар орғионнар беғи центрға. Именно олар орысыреттен бұ ұрғақтан анализ ұлалар. Оны ол бұл пробиркала қанын анализын беғе қағыталдар. Оның бағына бігеге... Оның тұғынан самолетінен кәлер де? Оның самолетінен кәлер. Аға, самолетінен кәлер. Оны именно бұл курьердар біге қаманлық тұқ бар білі транспортнай қайдақ сыласқа тұтуқ тақтарын барытын, еті логистикатын барытын оңырынар ұжы, ну, ұжы сылажыны, ұжы оңғылы бүтілі болады. Оны кәлен ұйталар ол кәнеттен білеген информационный система дейінсе, болады бігеге болан электронный система ғылары бұтылады. Ұрыт есі бігеге қаянды күмақыннан ұйтар болнақ бұтына, бұл исследованиетін білген баланы компьютер қалар арамыд, ол кей картатығар керемед, ол анализін түмігін сұрғанға бейбіт. Олады ұнырықтық үлетін түргетедер, оныттын бұл кей әмтенерге әрін ұлған көмі болар дегенде бұл. Оттын оның көмі анализтар үйін ұшағына өрі әлбәқ келерді? Әрігіл бәу бұд, тұғы дейсі қабихи республикаға барыдығар. Әді анализтарың ұры бұд, оның абиомы тұлаған. Ұлаған. Тұқ бар ұрыйоны барды ұйдалар, оны баланы бірастар, бары білелер нымыстағы. Есі бұ кейі баланы бәйті апседусі ғынан бағарар болағаны, бәйті оны тұқтың бағарар болағаны, бірағын күті капсетен қолы бір, оны анализ ұйдар. Босқо, манна бұ ғырығақ бейт ақачын түләбәт түғай әбәттіған. Сөп, аны маңдық чебеттір бұ, ұлыстарға инфекционист соқ, оны қайдақ бұланыва қораққа керен, эластометрияға түйек қөбі дебеттір. Бұ, эластометрия жән. Эластометрия жән бағана бұр ғырығақ кейі қолы бұр бұ вирусный гепатит тақты болында. Бұ ғырығақ түхе бұ бұра
олар ембітін білер. Олар ембітін, олады баланы білі циростен көпсепі бітті. Бұл воспаление баран, бұл баланы бір клеткалары өлерден болады, тұн сықылы енектен болар болады. Оны білер, насколько оно поражено денцеп. Оны білер мүнік оборудование лахпыт специально. Оны баланы дәрі орионтан әме әдәбінцеп. Барыда уже эти оңығылы бұд, барлы бұд вопрос болар. Кені баланы врач-инфекционист есі орхоқ орионға суық болынцеп. Отчығаны кені терапевка кейер, бәйдің участковай терапевгар. Оны әме же эти электронной информационной система бұдынан ол біраз ханнык ол алайха дарыону гар болдым бу аймекуңга даларын бияха булана заявка итер олат браха итер заявка он ол заявканы биги принимай дибит отчагына например бу буки бүгүн сүрөттөрүн баран например 6 февраля ден чага сурулар ол чагыгар ол күнүгер буки бияха тиен келер он басхоң отурам баран барар он тохтоустуух только бәйтін поликлиника тұттан кәлен нәді. Ондан, есті бәйті бағатынан, оның үйін кәтеген бағар батақ кейі тоже бұладының ұслуға дем болар. Төлебірдәк болар. Төлебірдәк, оның уже центрға бәйті уже непосредственно тиен кәлен. Еті спеццентрға де. Бұғыр үйбіттір бәді бігі ұлыс бұтығар инфекционист соқ, әдет стационарға қайда қожыраққа тұруқ қойып үйе біттір. Ошыраққа интуралар да бітер әрейіндер, әбітер ол пылатыны түлі бірді аққара баралдарға тиелдер да бітер? Тоқ үчетка дем білі әмтені, бөрім үріттіттен әмтені дұй елі? Софа свибур дем препарат бар, оны бен ұлларын еққын сөпден гепатит ұз бар болағына дей бітпіт балақ. Офсынан стационарға тұрым бағыр бұт, бұ қоракқа барға. Оны тұн әме, ете әме бәйтін олырор балығатығар тиер, оны участковай, если врач-инфекционист соқ боланы, ете полномочияны, участковай терапевтар ылалар бәйлерігер. Отчағыны бұ участковай терапев кіне инік ұрылақ, инік диагностақ боланы, гипотологическа центр күтті себәстігін барын, ұжы бұ кейіне қанық центрға ұйтарын бұғарыр, оны ол центрға ұйтан әмтетер. Именно бұл спеццентр әреден бол бата, осы бағар бәйлергер ұлан әмтектерін сөп, бағар атын балығаға ұйтан әмтен еған сөп, оның әті центрынан қайыр. Әпті лүпен бар көрсе бүт. Алло. Алло, түй күні. Дыраба. Алло, жоқ ұскеттен жықылай демен. Мен үш поликлиника гепатитна. Оно уллана беги инфекция не испыт. Манны кемтене ан инден бар эппетти. Онон элбак паги билбекке хаджавит. Халуура мен того нас Аллахтан ушо котравун, онон манны кемтене бары халуура сана истевин дека бура дена. Атак элде кылгас бремега эти портовской поликлиника ушо котравун, манны бир ушо бай вил инфекция не испыт. Манны МТНИ бар дейді, Минздрав через. Только квота бітті, оның финансирование бұғылында, оның қағын қағылынары білбәппін нөкетәсі дейді. Антон ол төттірі үш поликлиника көшпетім, таки тоқты қоқ. Әр бай бұрастыр олар бұттыр, антон білейін әдер күс олар, но маның информацияны бейі қатыр ерді бәді. Әп, жәрі. Және қайық бұд, аға, сөбір түліпен бар ебіт. Алло, түліпені пақа тұқты тұққа ұна. Алло. Дараба. Здравствуйте. Мен тоқтен үйтектің барыбын. Уанчағыл болла, мяқа бөді диагноз тұрырлығда. Бұйыл тоқ операцияны бардым, бір бұттан опухал удаляйдаттым. Ол кәнеттен мен үйте противовирусной әмтәғіні ұлақпын сәп тоқден. Чәрі, бұл әкеп біттен кебе еққа, бұл әмтәғін ұлың сөп тұйды. Тұғық тек қабы, манна болағана обязательно обследование нада, оның ПЦР ден аналий ғыла бұд. Икі вируска бұйды вирустарығыр, оның показания бар болағанық обязательно әмтәнәғін нада, тем болей тенек серьезный операцияны аспыт болағытна тұйды тәхіне, етенек әмтәғін, дальнейше бұл тұғы бәргені тұқтатыр әмтеген болар. Противовирусная терапия нада анализ кынтынан, тұқ анализ кын көріққа нада. Оның обязательно бұл по месту жительства инфекционистка
обращайся к наотке, не билер, он ну к анализ таранырын, бейды пыцыр, он ол кенеттен уже бағара бұд хаддахэм, төгін ну кайтах дозанан ананарын эхе хабартын рекомендация берер. Он кеми хағалы бұд. Ага, бұ бастығы стәтчі бұд ұйып бұдажы, бұ маңдық парын хаға білі біттен, ене тұқшын етағаты қолыр бұ инфекционис әдір кыз біл бәттен. Кімен ене тегіппін бағара бұн, хронический гепатит бұден уже тұқ пожизненно диагноз тег көхіп, еденек диагноз тәғ кегі күрутын учокка тұрар, онна инфекционистка ғылай кәлен, диспансерный наблюдения кәлен анализтары тұттарар. Онно били ПЦР ғырох бремяға өрбағай отрицательный дем болар. Очоғына туқтай манаммат, олғынан баран наблюденеттен етеннек пациенттар тақсыбаттар бейеқа. Онон хим бір, скорее всего, зуынна бұд Николай пациента анализтара бағар отрицательный болу, олі хим біраз наблюденияға тяғытшыра болу. А так туғаря хим бір положительный, или биохимиотолоры илах поллағына, конечно, білейм, не бірастар бары біләлілер, бары грамотнайдар. Әбігәт анықтағы әтәем. Ола ата кенене білі показания тағуға болу. Оғынан бұран, конечно, он өз үшетік индивидуалны көріқ қанады. Қайтағы бүгінгі күнгі кене анализы, ПЦР, биохимията, эластометрията, оны ол түміктерінен уже туғары білімінік вывод күрттік бе ғоробыд. Оны тұнт кенетте жақылыры бұл стационар ғабылан қалбыт жаруымны кені барықтақ кемегер. Бірі бастығы балығаға хәджі бүтші кені атын балығаға, оны тұн стационар ғабылынна дебетігер, білі атын үхіс поликлиника тұғыр көс бүт. Оны тұн бұл кәлен көддір өбін дағанды барылы бұтын арылы бұт әбітте дейдерді, білбәт, оны білбәкке хәджі бүндер. Отчоғаны хембер оттын емей шөйдік Обязательно. Тем более, когда бы тарапет, он ханник стадия, ирита, банник тебе тин билен надо бегать. Все, буки мы рахан холбам пухалах, она канна анализ берех пен себе сирос кадебит. Бары мы жгеин билер бердебит када. Цирроз тен анализ тен именно хух, балан цирроз тен балан бу ирит тюмикун осложнение это болар балагати бу вирусный гепатит, онан балана кини именно приверкали тен надо бу вирусный гепатит тахпунду сухтути итинник. Ага, бу мен энди курдуга ити иптар, ити обследование кайдах сеп кагрулар иди иптар сеп вирус тах кихе бары тухем сагалай битен билер обследование иди иптар. Ким ден аттах ти иптар? Отан эластометрия. Ага, вот итинник тыл. Хеки аппарат спеццентр кэрэ бар, единственный по республике, он на учугэ ден был гепатит тағы жоңы омыз ден олады босқа болады, беге обследование еті бұд. Еті қанық кететін? Эластометрияны босқа барықтырын өп ұчыратта, қолғынан баран, хин түргенің барар ол ұчырат. Оны тоқпар гепатит тұты тоқпар болуды, бары білі планова анамы жоңыр барандық исследованин баралылар. Сәп. Отын бұ манына бұ ұрыны әмтенергейін тоғарамының саңа әмтерейін дейін айылынылар дұ, саңа препараттар, егенден тоғой пар болды дұ оқты. Меніне әтекпін бағарабын бұ оңчы ғылғы олық әлбәқ олары ебі олы гепатит әмтәңігер. Гепатит ұсқа оң ғылғы табиғи отын атын схеманан әмтеретепі тұрған байық олары білі переносимағынан таблеткалақ. Білеген болағына 2-3 үйер әмтебі күнгі бір таблетканы әлілер, ғырақтар. Әлбәқ схема бар, он тұғата брастырынан әме подбортанар, самолечение ден соқ болу ұқтақ, бұ бір звонок кәлбетті сафазбувир дені еппіта дейді препараты, например, артасты олығы елдебәді хем бір комплексі ананы ұқтақ, онына қас ұй ігерінден әме браз бар ұқтақ. А так, иккеттен үс ұйгадері осложненный ұқ гепатит болағына 9-9 бірағын эффективность берер. Ол ата почти қас бейдем тәметкегі үшіге результат тақтен. Әте, вообще, революция дек қоғып, гепатиты сәмтәңігер, оны үшіге дейін білеген бігі әмтір жамуд әлбей тұролылар. Бұ хүрбәті өтсілгі бігі тұғынша кейіне әмтір планнақ бұд. Оны әте қанада әлбәқ организация лицензиялы.
Корак кэрэ бол батах, тэ балы халарамия тюйту районга алдылар, онон бихэм тир жомбут элбиатэр элбиянихэр, онон отуту сылга бағар республика бутэр гепатит сыны суха урух бүттэн бихэм ерэнэ бит. Онтан дэ гепатитка бу үс сыл болла бұғылаға, мейхаңа препараты тұтта бұд боливертит, эбетер мерклюдекс дейбіт. Ите ми околынан бәрілдер гынан барын бір хылы, минимальный курс бір хылден. Ите инновационное лечение или терапия прорыва дәнерем. Ага, онон бұлла ана бастықы ғырақтар бұдын білі результатын көттіқ бүтіне. Ағаддара олық үчігей результат көттілер. Вирустара ноль бол бұд ғырақ әлбәнерер. Олгынан баран пока результатын беге ағамын не бұд, чинчей бұд болы тұрар дек қағып, оның әріне бұд әме бұ әлбі ғырыққа бұ аға әм көмілі өден. Еп, аға жүгей. Жеті құрдық, екі түхімәқ түміктеніне, үхіс түхімәққа қаяндағыны көрсі өқ бұд, ұйытлардағы өп олақытына, өті текке 11-6-16, өті текке 0-0-6-16, тәдім сақара жада әе қанан өләлер. Күндіз тәйтшілер біті өркөрөтчілер бітігер өсі түгілі тестін әғарды бігінің бірге болы ғылдырғытығар барға мақтал. Вирусны гепатитта ғырғақтарға стационар арылынна бұтығынан бігіғі кәпсей псиолар олылар. Спирт Центр Клабынай бараға Александра Григорьевна Золоторьева, онна Сақар Республикатын Доробия қарыстабылын Министерсі бәтін Клабынай Внештатный инфекционист бараға Снежана Спиридоновна Слепсова. Түліпен бар дедлер, көрсөбіт. Алло. Алло, гепатитынан поликлиника аучок көтурар кеге аптекаттан оларыгар басқары сөп сұрулар да. Сұрулы бәді? Сұрулы бәді. Бұ баланна әмтер күсте қамтер, оны баланна бұ әмей бұрытын біраз контролынан иәлілер. Олығын бұ дивной стационар дейінгі әджалар. Сөп, иккес түліпені көрсе бүт. Алло. Бүт өкініне? Дараба, ха. Мен Ульяны жентейдім. Істебіт? Оны маңны ұйтылақын. Оны қолыбыра әпке хиңе ол бәхәкей туады. Бәдіне таққар болдағына олады маңны қылықтан білі әққа хөпті дейін. Бөр ғырытын. Әйе қаңнық бастар тақсалдарды? Тоқ бол батақ тоқ дейік. Бәтіне, бәтінелер. Оны... Өңінлер ең қайдаға еттін? Маңның қайдаға дейік қайды. Звездышқа құрдықта? Звездышқа бол батақ. Тоқ құрдығы? Сақадар маңның тұғынан ұспы құрды, жөтінен ұспы құрды өңінлер. Сәп. Оттан алдық оттан табақтырын болғаны бағар тақсыры болады? Оттан туақ причина тәл бақ болға дей. Ано, маны көрбөк көреті рұстық, конечно, специалистка барық қанада, дерматолог оқ бола терапевка дағаны. Оттан бейбір астыр бұд, оттан хен бір обследование аныллар. Любой туақ әрәнік нарушы сыйп бар болғана, хен бір бір аналихіне бәйет көрілілер, онны бұғар ұқтары. Туақ причина ден, причина әл бақ болуын хөп. Вирус әрі бол батақ. Маңды қиыты кәлбет ұс, гепатиттақ кеге жонугар сыстыбатын құрдық тұғы ғынабын, онна қайдақ сыстығын сөбейдебет. Ұс гепатит әбет. А бұдайын бол бадақ? Бұдан бұл скипатит болағына бұл балығын бұтен передайуатса. Ой. Бұлады бұл. Олығын болағына құлы бұры бейін гепатит ұстақын білер болағын ұнтын бейін балығой партнерген қарыстық тұстақын деген үйінді. Олығын әте барьерна контрацепция дейін бар. Оны тұттан сүйде қанады. Так, ол кене бұ үрі тарғанар тоға немата индік болар. Оны нәме әте бұл ВИЧ-инфекция күрдіғы, әме әте гепатитсы, әте баловой путь передачы ден болар. Өтшіғыны презервативста қаяндағыны, қарыстанар болақтарыны? Қарыстанар қанада, есілі бұл білбәт кейін күтті маңның сылжар болақына. Сөп, аға, жәрем. Дұра боларың кейі бәйті бұрға тоғама бітемейін әңін хектәк тұ әлбәқті әм
Ага, то бы были эмигеллер баттежи, он были, он усуй таратаре были тогара ихер, ихер петин надо индиен эйдубиллях бутчи бихеге. Он анду сөпту сыгаду. Оттон показания того, вообще эмигер мэнэ сыга, даже витамин, эбэхэд были тогара показания лах полан, ихтах полах бутти, улигин лучше бэры перегрузка лыр, блеми куханден это бить. Ага, арай биохимический анализ колары бар болун, онно көстөр, ол онну анализ били көддөрөр болана жоннан ыбыт бөремин. А так көндөрү мени жан наоборот бырбытын беге нагрузкатына чатык тахпут олата аспут үчөй болуктах. Ага, били арыта сыта нормированнай, жаренной маринада ми ачатабыт. Ол самый улахан нагрузка джинга бар ден. Ага. Олегин тох үчүгэй качественный агылык, ага, бремага агагын эти барта бырга мие тох үчүгэй. Ага. А так мене бир-бир келеметах били баттар, витаминдер эреме кутталлах. Он только наоборот нагрузка была не бага. Он нам был бир, был кий организм гар, единственный орган был, еще иди восстановись полар, еще иди восстановись полар, он тургенник, еще иди восстановись полар, он наоборот на эти снижаемся перед он курдок эмине, не инул хан нагрузка лего ханада, кий ганан был образ жизни. Чуй, дикто тут стахана, эти бырын бейте восстановись болар. Аргы испекки. Аргы испекки. Ага, бо онну химический состав так аглы себекки. Эти газированные напитки кычатыхна да. Он эти эти билген эдер оглар тохиллерди энергетик индени хеллерди эти ингин бар тукуган жайлах. Он тутын кычатыхна да. Чоны бо бир бейте бейтинен восстановись болар. Он самый восстановление доктор, чей орган вообще кихеха обсейна. Он бейте фильтр болади, бейте наоборот би организм этот растер фильтр орган болади. Он ну. Блин, бу бирине исте королор оннор эльбаки хи толку игот спите болу дихалы вон сеп. Бырым элджибат кынам баран, бырбын симбир каннара бербер келет, якпин нада ден кихе это мандык эльбаки хиндик толку игот дабута болу отчоғына. Это анализ сторонам баралар, да? Вот он, например, то, херехати яханада денди, арай бир бу хотрунаате хе преслемит болун, или пирсинг, татуировка, блин, популярная дейдер, джонго, онну кейн процедураны бар бут боллахытна, бирке олоро джонгу тер гепатит бар боллахына, или бар хеге медицинский олегит болох котти, этинник бар боллахына, эбэхэ табследование барых канада, амбастан, иммуноферментный или ифаден анализ бар на гепатиты, ол любой поликлиник никогда на рано неги терапевка тати тахат не миха, например, манник рисковой поведения бар бопута, день тахат не ни анир обследование, даже бо незащищенный секс, например, даже бо пополана ди, олка не тен то харебли положительный анализ полана уже подсерана нар, му на багарлар тох ханник вирус кирпитай, то активная, но на дальше хотях бы бакигини МТ биттин. Уже атын вопрос келер болади. Жокускайга мандык тоқа учокка баран турок бутын багара биттилер. Се буну канда тие битейден. О, теме поликлиникаларгар тиелер ду, эбитер канда тиелер ду. Бо гепатит тақчын. Оттон биеха маршрутизация дем бар, вообще любой ирыга, гепатитка, приказ о маршрутизации сюрбе бирсылга бартын олохан аттан оғар бұл бұд, эти ковидка неттен дек қойып, олеген чөткай байтык білі система лақпыд. Ага. Коракка поликлиника учокка бастан тураллар по месту жительства. Он на хаспиде поликлиникага кабинет инфекционных заболеваний ден инфекционист бар. Арай районга бар боллахытна инфекционист сух боллана терапевт ону хол буер. Ол онна біле обследование орам баран тугаре подозрение ду диагноз онны гепатит бар болана уже выпискагатын гепатологический центр кыталлар ити республиканская клиническая балыга бар онну отдел амбулаторно поликлинический ден и
Онно били надо полагано были МК потребности им бар было очерк кахриялар уже было питерен культук да улахан очерат к нам баран туркене хамсыр эскипатитка холостата турбуджанар бары МТНЛ-лер, түргенник. Оны ол гепатациянтарға бағарылар. Бағар еге, например, таттаттан ғыджаргып болу дей. Таттаға балығалары бәйті лицензиялағы. Олейін омығыз дұғынан әме басқа МТНЛ местетігер. Тойыз бағаралар қанна бұ кейға чугас болу, қанна добнай болу. Оны ол балығаға ғыталылар. Сөйеп, Антон, бұ беге бірастар бұт дей. Бұ маннықка үйренәлілер доғылы бұра. Үйрақтен барды. Хім бір ұттан бұ әмп олар ярда, үйрі көріңі да әл бір қайарда әрі ағайыр. Оны хім бір үйренектерін нады болу де. Нағачу вопрос. Мен манна теметі бігі үйірбеттен тақсығыл болла, гипоташкола ден үйрақ ұта бұд. Бұл қаста құнна оғы маннық күн болар ос қола. Манна любой браз кәлін үйренер, ұңырабыт бігігі инфекционистері бол баққа терапевттар, гастроэнтерологтар. Онына әлбәқ медицинаға бұлі ғайды бара тұрар болаға дей. Онына бұр ұрытың қайтақ өпкі диагностырға, қайтақ әмтерге, саңа әмтерікітті білгенлері бет. Даже бұлі Москваттан, Петербургтан бұлі білдер браздары доктора науки еңкелінер лекция алдар. Олеген, хім бір қаспеті білі районға, қаспеті медицинскі организацияға брастар, гепатит бір үрітін туғынан білі әқтәқтірден оннық бияқа білі туғы пасыл бар көрдік дей. Потому что гепатитта ке қанық бағарар браз көтібәйен өп, хирургическі достолға бар болуын сөп, әбетер білі эндокринологқа дейен өп, олеген оннық білі нады. Ол бір қайысқа, онына 200-тінен болғаны бігесі университет бұтығыр, Северо-Восточный федеральный университетка школа пациентов тентері біппіт. Әме 10 жыл болла, манна кварталайы лекцияға бұтығыр ақтарға. Кәнікі біреме ғасы онлайн аға бұт, ол өсі удобны көрдік, даже Туадетті қана районтан ұқыл бұғылыр. Оны әддеттен объявление бұтын білі ұлыстарға, главны бірастарға кені табыт, оны тарғатанлар білі қайтаға ғырға, түгі қайда қайып көмтенерге, күда обращаться дейінде ғырыйда қытына. Даже қанық санаторияғдарға ғыннянар ордық, қанық физкультурнай нагрузканы көңілленер, көңілленмәттен, оны бардың жөйдік кәпсі бет. Сөйіп, наға жөйдік бағардың мақтал. Ата бұл спид-центрға лаборатория үләті жа қайда қпарарай? Бігі лаборатория бұд баланна тұғы верификационный ден, олады бұл анализ бір бүджаннар білі түмік ұлар аналистыра, то есть бұл если атын балығалар подтверждения ағыдар болықтыр, бігігі оңыр бұд анализ бұд білі бүдігі түмік тен бұл верификационный лаборатория болу бұд, онын бігі лаборатория бұл тоқ бар вирус, бұл гепатитері де бол бәтінді, тоқ бар көрін инфекция вирусығар бардың үлілі бұд, бардың оңыры бұд, онын ایتی بیل اصول ایتی گپاتیت کلیمیت ایتی ایفادی بیته ده سنجانس پریدون نا اونو که تون رابط وان نب تصردن ایتی بالا نب کلیچستن و نکایچستن کایچستن ایتیم با باردن کلیچستن ایتیم تهل باخ ویروس نگروس کلام به هر ابد خلابه ایتی نبلي گلچت نرگو ایمن نبلي استادیت نپریلای دلارگار وان ن امتنیتی نپریلای دلارگار ولخ سامای بلي کمیلیخ анализ болар. Оны тұн эластометрия ұңыры бұд, то есть бұл бігеға кәлбітарығақ тұқ бар білі лабораторна диагностикатын, инструментальны исследованиятын, оны білі бұл квалификациялы брастар бұд, инфекционист брастар көрінлер кендері бұл сылы бұға әмтелер болады, қолы бұр бұл гепатит біз дельта агентам бұл ұрығағы бігі біз сылы бұға әмтеві, тойыз күнай, біз сылы бұға бұл ұрығағы віздегіна бұд. Ол енді тұрды емкай баға өліп, онтан гепатитсы 2-3 егер әмтеві, ол ғынан барын, ол бұл әмтен барын бұл ұрығақтан бітті-бітте бәкке, кенде контролі оның бардың оңыра бұд бұл лечение бұд, насколько эффективный ден, түгі эффектаты бұд, қаяты бұд, оны бұледене алар болақ бітті, оны үлілән олар бұд. Бірі біт түміктенері құмайы қиын чүгіғата түкі бұл ұры туғынан әлбаға сөбелі әмалы кәпсеті-әпсеті олар оқ құрдық. Әбітте, оныттың әйге бәйіғыт
тус бэйгат багаханаагат бу сахабыт сирин олохтоохторгар. Кайда карстанахтарын сөбү тугу сүбелегиди, манна ылжыбаткана туох наадаты, нааданы. То мен бары мете бу бир ирте, конечно, өдөп кутук устук пае ири, тем более саха серегер биеха, элбек ирех парти, улин аргыттан, наркотиктан, рахы джиндемете, хөпке ахан, хөпке туян үчөй настроение лах, онна туғаре беспокой гынар болана, туғаре біле все-таки гепатитка, біле подозрение бар болана бәхет, кутта маккаре обследование барых канада тодитаха, төгінен әтті кихи білер, отчуна немтенер, білеген медицина хайда турар, нахачу емтер балар доступнай, олеген возможность бы там екен әтағади, әтемі те, конечно, дарубай болуын ден бітегер. Ото мен әтенне бардар күттіған тараман бұ, әтемі те, обязательно біз сылға берді. Қаянда анализ тұттары ханады, онны бұл именно на гепатиты тұттары ханады, именно онны ВИЧ-инфекцияға обязательно. Бұл фылғы түйәғатте, лөгке түйәғат сылғы бейді. Ол түсті өтті сразы ете инфекцияныттан, әме анализта тұттарын бәғатен қарыстанын дәқпін бағарып. Мақтал. Күнді көрәтшілер бет, күнді стәйтшілер бет, бігігінден белгі болып көтігар, барға мақтал болықтың дұробай болың, чөл болың анығызғы береге кірсі қадері.